Hello, mak gayna taw hei Naga sung thau pun the. Ta khat kai khou Naga sung tu da mang a. Duty chin mai bam khou rui na. Taw dam khe sa rui na try liang na suang da pun the. Mei kampai tam chu pun the. Hei na bi, bi le na. Bi le na hei na. Stop bona nung, passion fruit nung the ya. ये है चिकन है और ये है singju है। ये आज का आइटम है, मैं खाना पकाऊंगी और खाना है साथ में। कैसे बनानी है बता दूँ। और मैं अभी अंडा बॉयल कर रही थी, ठीक है? थोड़ा सा प्रोटीन का ज़रूरत है ना, तो प्रोटीन खाना है। Okay, let's start. अभी याम को पहले पका देते हैं। खाना अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, देखो। मेरा बहन है ना, खाना थोड़ा थोड़ा खाते हैं और ऐसे रखते हैं। अगर खाना खाएंगे बोल के बना के रखा है तो नहीं खाते। Tu pala khe ni tu da, tu tram khe ni tu da. चावल थोड़ा है, देखो। ये मेरा को देख रहे हैं क्या? फुल, अगर फुल बैकग्राउंड नहीं देखा है तो ये मिर्ची है, नागा मिर्ची। चलो फटाफट बना देते हैं, मेरे को सोना भी है ना, इसीलिए। Singju ko chanya khou ko. Singju lan lan ti nam si ti ni. Bi le mei ta tha, thak ta ni se no. Bi le mei liu ma he pai ma. Bi ta le. चावल को खाली करना है। Cook na 5 minute minimum na loi na. Let's see. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ 1, 2 minute ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯤ꯫ Bi hi the. Hau ni, hau ni, hau ni. Guys, मेरा वीडियो को एक बार बिना देखे भी चला के रख देना, full video view करना, like, watch time कम है ना, इसलिए मेरे को। Bi le sta bana nang khou, wak ra lou the tu ai na, ni ge. Ai kha khui lou na tu. Gap zan ni tu ai ni. Vlog ko zan na mai tan tin na ko. Ni khwan ni zing kai guang ni nang ma, tu ko na. Tan nam sin. Hei bi hei rim mi ho. Bitum nunc guay tuang hula tuang e ho. Bitum nunc guay tuang bi the ya. Bitum nunc guay ho bi kaniw tuang. Bi tu menu menu chui na tuang de. Ramh khou ni bitum nunc guay lungc tin di na ni kum tim thu. Kaniw bi tu. Dai ni dai hak tam de. Kumna menu chui na tuang de. Dui tei min na de thai, singju. Turai ni singju tuna. Naga sang tang na zip rap khang the. Katang na de thai. Theu dana, nap tu tang la kena, duty ta dat. As, phey sau ni nai di tu. Phey sau ni lei, phi sw ngai se lei ri, ai kau e. Uniform sw ngai se lei. Tumba sang dou man de he. Bi hei, khat tang khou na. Thiu de khang di, khang tang khang di. Cooker khou kan si mi ni tuang di na. Mi ni mi khe khang di. Oh my God. Bi kaphang thia ti za the. Bi hei kumna kaphang ta. Kumna se. Kumna hei min gay na. आलू लेमे kumna lim hei min gay mak ta. ऐसे है ना याम को, ऐसे देखो साइज, ऐसे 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 किया है तो पकते हैं बोल रहे। ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯛꯑꯗꯤ ꯄꯛꯑꯗꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯂꯨꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯃꯨꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯈꯣꯠꯂꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯝꯃꯅꯤ꯫ Onion ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ onion ꯇꯧꯅ ꯗꯥꯗꯤ? ꯕꯣꯟ ꯊꯥꯎ ꯉꯟ꯫ ꯆꯔꯦꯟ ꯆꯔꯣꯡ ꯇꯧꯅ꯫ Biga le. Stop bono lang khoi ran tu gai pun the. Hei rui na Suzu, hei rui na kampai kani makmei. And this is the cook. Ware. Green roll thei. Lulai karam de. Bi tu khang piang de tha. Chaba ya da. Singzu tu de, gaymei lou thuan mak guayna. Bung khou na singzu le na, ganv tu, ai suangmei ganv tu. Tu ai di. Bung sw khou tu rai ni. Tuai lang na sa ni na. Sai na the kum tu tau di ma. Tina tasty. Aduga. Kasiam kaloi ti tang na ara. Ka, rui zan ti lau, rui dui lau. Ganv ni tu ai the. Tuni han tuang ta village ta bana nuang ngan tu dat niu ni. Tangkuak ta lian lian na. Guayna zauclou o, subscribe, share lou o. Nzianlouna. Da pung du te sa. Kala ni tu ma.